Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а гӀурбанаш Дала къобалдойла. Вайна тӀейогӀуш еза хан ю, гӀурбан урс хьокхуш йолу хан. Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь аьлла: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Инна аӀтайнакал кавсар», баккъал оха хьуна дуьнен чохь, эхартахь шортта дика хӀума делла вай элчане, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏеламнаха ма-аллара, ал-Кавсар ша ялсамане вай элчанна лерина долуш долу совгӀатан татол ду аьлла ду-кх. «Фасалли», хьовсалаш, цхьана меттехь кхо хаза хӀума ду-кх Дала хоьттина: «Фасалли ли раббика», хьайн Далла ламаз делахь, «ванхьар», гӀурбан урс хьакхалахь аьлла. Хьовсалаш, цу меттехь Кавсара татол я дика долуш долу хӀума хьалхадаьккхина ду, юха ламаз дар ду, и дӀадаьллачул тӀаьхьа гӀурбан урс хьакхар ду. ХӀунда аьлча ахь ламаз деш ца хилча, гӀурбан урс хьакхар догӀуш ца хилар билгалдоккхуш ду цо. Дуьххьара хьо ламаз дан дезаш хилар, юха хьо гӀурба дан дезаш хилар билгалдоккхуш ду цо. Некъ сийлахь волчу АллахӀ Дала вай гӀурбанаш, вай къинош геч